Wyt ti'n 16 i 24 oed ac eisiau rhoi hwb i dy yrfa? Yr ateb yw Twf Swyddi Cymru. Er bod gan Sam bob math o sgiliau a chymwysterau, doedd hi diffyg profiad yn gwneud hi'n anodd iddi ffeindio swydd barhaol. Ond newidiodd pethau pan nath hi gais am gyfle gyda Twf Swyddi Cymru mewn cwmni argraffu. Mae hi nawr yn gynghorydd gwerthu llawn amser yn yr un cwmni ac mae'n gallu defnyddio ei sgiliau a dysgu sgiliau newydd ar yr un pryd. Os wyt ti eisiau helpu gael gyrfa, chwilio am Twf Swyddi Cymru.